lorz nyiemc Ziouv. I have, in my family, celebrated Christmas all my life, but never knew the truth of Christmas until I was 22 years old. Yiem ninh nyei hmuangv doic oc, ninh mbuo haaix zanc naaic yietc hnyangx yietc hnyangx jiex taux Yesu cuotv seix zipv naaic, ninh mbuo zoux nyei, mv baac ninh mv zingh hnyouv taux zien eix leiz zuov taux ninh duqv 22 hnyangx nyei ziangh hoc. Before finding Christ as Savior, I merely speculated about truth. Ndaangc ninh sienx Yesu Giduc nyei ziangh hoc, ninh nqa'haav hnangv ninh mv hiuv duqv gorngv zien eix leiz naaic haaix nyungc. These men were seekers. Mv deix mienh se lorz nyei mienh. And they searched diligently for truth. Ninh gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv lorz zien leiz. They were seekers who observed the world around them. Mv deix mienh nor, mv daan gorngv ninh mbuo lorz Yesu hnangv, mv baac ninh mbuo zaah mangc taux lungh ndiev, mangc taux ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. They were people who looked for truth in the stars. Mv deix mienh nor, lorz zien leiz, mv gunv gorngv ninh mbuo mangc heix, mv baac ninh mbuo lorz zien leiz yiem naaic. And they found a strange star in the sky. Mv baac ninh mbuo buatc norm gengh mbuoqc horngh haic nyei heix yiem wuov gu'nguaaic lungh. Adding that with their knowledge of Hebrew scriptures from ancient times, they knew it was a sign of an eternal kingdom. Ninh mbuo buatc norm heix gengh ganh nyungc haic nyei heix yiem gu'nguaaic lungh, yaac hiuv duqv Ging-Sou gorngv taux, yiem wuov Hipv^lu Sou gorngv taux, Hipv^lu Janx fiev nyei douc waac mienh fiev taux, ninh mbuo gorngv hiuv duqv naaiv, ninh mbuo hiuv duqv naaiv mbuoqc horngh nyei ziangh hoc. They asked intelligent questions. Liuz ninh mbuo naaic se ninh mbuo naaic maaih cong-mengh nyei waac. They contemplated whether they should follow. Yiem ninh mbuo hnyouv hnangv gaax, yie horpc zuqc mingh zaah fai mingh zinh lorz nyei fai? Genuine seekers ask intelligent questions. Zien maaih hnyouv lorz nyei mienh gengh naaic zien nyei waac. And they do whatever it takes to find God. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc haaix nor zoux baac, ninh mbuo gengh longc qaqv nzengc lorz nzengc, longc nzengc ninh mbuo za'eix lorz Tin-Hungh. Bethlehem is about 6 miles away from Jerusalem. Mbetc^le^hem se leih Ye^lu^saa^lem 6 maaih nyei dorngx. The wise men came into Jerusalem and wanted to talk with the scholars. Mv deix maaih cong-mengh nyei mienh mingh taux Ye^lu^saa^lem oc, oix naaic taux dongh maaih cong-mengh nyei mienh, dongh ninh mbuo hiuv duqv nyei jauv nyei mienh. They wanted to know what the scripture said, where the child would be born. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv oc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv dauh Yesu Giduc cuotv seix yiem haaix. The scholars said that he would be born in Bethlehem. Liuz mv deix maaih cong-mengh nyei mbuo zaah Ging-Sou mienh gorngv, Orv, Yesu cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv. These wise men traveled hundreds of miles. Mv deix dongh bung daaih nyei, dongh fin-saeng guai nyei mienh mbuo ziex baeqv maaih nyei daaih. But the men of Jerusalem would not travel 6 miles to find the king. Mv baac yiem wuov Ye^lu^saa^lem nyei mienh 6 maaih hnangv, mv baac mv mingh lorz Tin-Hungh. Mv deix mienh ziex baeqv maaih mv baac ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh. They were religious people, the Jewish people. Janx-Iu naaic se ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. They too knew of the prophecies of the coming king. Ninh mbuo hiuv duqv wuov douc waac mienh gorngv taux gorngv njoux Ziouv oix daaih nyei. But they would only speculate. Mv baac ninh mbuo nqaapv hnangv, ninh mbuo hiuv duqv nyei, mv baac ninh mbuo mv ei mv lorz. They wouldn't travel 6 miles. Ninh mbuo zungv 6 maaih hnangv, ninh mbuo zungv mv mingh lorz. The wise men traveled hundreds of miles. Mv baac dongh bung maaih cong-mengh nyei mienh ziex baeqv maaih nyei zinh lorz. It's a shame to be religious and not be a seeker. Gengh mv horpc haic oc. Gorngv mbuo oix sienx nyei mv baac mbuo mv lorz. Sometimes the Lord draws us to a new land to find truth. Deix baav Tin-Hungh bun mbuo mingh taux siang-deic-bung se daaih bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Maybe to be a bit dramatic, Deix baav gorngv deix taux bun mbuo muangx gaax oc. The Lord had to rearrange the stars in heaven Tin-Hungh oix zuqc yienc gu'nguaaic heix la'haaix to encourage people to search for truth. bun deix maaih cong-mengh nyei mienh haih maaih qangx mingh lorz zien leiz. The Lord arranges things in our lives Tin-Hungh yaac yienc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc to encourage us to be a seeker for truth. bun mbuo maaih qangx haih lorz zien leiz, haih lorz Tin-Hungh. It is interesting that no one else saw the star. Gengh mbuoqc horngh nyei oc, mv maaih haaix dauh buatc norm heix. From Scripture, it only says that the wise men saw the star. Yiem Ging-Sou gorngv dongh mv deix maaih cong-mengh nyei dongh bung daaih nyei mienh buatc norm heix hnangv. And God reveals to the eyes and to the hearts of people who are really looking for truth. Tin-Hungh porn nqoi mienh nyei m'zing caux mienh nyei hnyouv, dongh ninh ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh nyei mienh. It also shows the extent that not only were the wise men seeking, but God was seeking. Mv daan gorngv deix dongh bung maaih cong-mengh nyei mienh lorz Tin-Hungh hnangv, Tin-Hungh yaac lorz ninh mbuo. What is your star in life? Mbuo nyei haaix nyungc heix dongh yiem mbuo nyei maengc dongh bun mbuo buatc taux? What circumstances in your life is God rearranging or working to cause us to seek Him? Meih nyei maengc naaic maaih haaix nyungc oc, aqc fai mv pienx fai dongh Tin-Hungh yienc fai bun meih, bun haih maaih qangx daaih lorz Tin-Hungh? If we are seekers, God moves heaven and earth to make sure that we find. Se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yienc lungh yienc ndau oc, bun mbuo haih lorz duqv buatc ninh. When we find Jesus, Se gorngv mbuo lorz buatc Yesu, He brings gifts to us. Ninh bun zingh nyeic mbuo. The most important gifts of all. Jaaix jiex hlo jiex nyei zingh nyeic. From the perspective of my past, Jesus forgives my sin. Se gorngv ninh mangc taux nzuonx daaih ninh nyei maengc nor, da'yietv nyungc Yesu zoux oc, ninh sienx Yesu, Yesu guangc ninh nyei zuiz. In terms of today and the present, He gives us a purpose for life. Hnangv ih hnoi nyei ziangh hoc oc, jiex daaih nyei ziangh hoc Yesu guangc mbuo zuiz. Ih hnoi Yesu bun mbuo maaih mouz deic ziangh yiem norm seix zaangc. The wise men came and found him, adored him, and worshipped him. That was their purpose for life. Mv deix dong bung maaih cong-mengh nyei fin-saeng oc, ninh mbuo daaih taux, ninh mbuo buoqc zaangc Yesu, ninh mbuo dorh zingh nyeic daaih fongc horc Yesu, naaic se ninh mbuo nyei mouz deic yiem maengc. And for our future, He gives us an eternal kingdom. Nqa'haav hingv oc, Yesu bun mbuo maaih yietc liuz ziangh jienv nyei guoqv. The trip to Bethlehem is a trip that all of us must make. Mbuo laanh laanh mienh oc, hnangv deix dong bung mienh mingh Mbetc^le^hem nor, mbuo laanh laanh mienh oix zuqc mingh lorz Yesu hnangv deix mienh mingh lorz nor. If we're to be a part of that kingdom. Se gorngv mbuo oix benx, oix yiem, oix bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh. We exchange gifts at Christmas time because it's God's idea. Mbuo laanh caux laanh tiuv zingh nyeic yiem naaiv Yesu cuotv seix ziangh hoc se naaic benx Yesu nyei za'eix. John 3:16 says that God so loved that he gave. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh cingx zorqv bun. We give to one another because we love each other. Mbuo bun zingh nyeic laanh bun laanh weic zuqc mbuo hnamv laanh hnamv laanh. And God gives his Son because he loves us. Tin-Hungh bun ninh Dorn mbuo weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo. They gave gifts and they received gifts. Ninh mbuo bun zingh nyeic, mv deix dong bung maaih cong-mengh nyei fin-saeng bun zingh nyeic Tin-Hungh, ninh mbuo yaac duqv zipv zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. They were more than speculators, they were seekers. Ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo gaqv nyei mienh, ninh mbuo guaih hnyouv hnamv taux nyei mienh, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei maaih hnyouv lorz taux Tin-Hungh nyei mienh. And then they became believers. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo ziouc sienx Yesu. There are presents under the tree here. Mbuo buatc oc, maaih deix zingh nyeic yiem naaiv ndiangx-gorn ga'ndiev. Are they paid? Okay. Some of you, no doubt, have presents under your tree at home. Mbuo yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh yiem mbuo nyei biauv, mbuo maaih jienv zingh nyeic yiem mbuo biauv. Do you have presents there from last year? Mbuo maaih haaix dauh maaih zingh nyeic dongh ba'hnyangx mienh beu jienv bun mbuo, liuz mbuo taux ih hnyangx corc mv gaengh koi nyei mienh? Do you put the same presents there every year under your tree? Mbuo hnyangx-hnyangx daaih dorh wuov norm zingh nyeic daaih an jienv norm ndiangx-gorn ga'ndiev maaih nyei fai? Do you leave your presents unopened? Mbuo an jienv mbuo nyei zingh nyeic ga'ndiev mienh bun mbuo daaih, mbuo ziangh hnyangx mv koi maaih nyei fai? That would be silly. Mbuo gorngv hnangv nor, gorngv haaix dauh hnangv nor zoux nor, gengh ga'njienv nyei oc. We want new presents every year. Hnyangx-hnyangx naaic mbuo oix duqv siang-zingh nyeic nzengc nyei fai? And the present of Christ is new every day. Mv baac Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo oc, Tin-Hungh nyei en bun mbuo naaic hnoi-hnoi benx siang nyei. For many years, I did not open the real Christmas gift. Ziex hnyangx jiex daaih yiem ninh nyei maengc naaic, ninh mv gaengh zien koi dongh wuov zien jiex Christmas nyei zingh nyeic. We need to open the gift of God's Son. Mbuo zuqc koi dongh wuov gorngv taux zien zingh nyeic, hlo jiex jaaix jiex zingh nyeic se Yesu Giduc. Don't leave that gift unwrapped. Mv dungx gorngv buon jienv norm oc, mv koi daaih zipv norm zingh nyeic. The wise man presented gifts to the Lord. Mv deix dong bung daaih nyei cong-mengh nyei mienh oc, ninh mbuo fongc horc zingh nyeic bun Yesu Giduc. They brought gold, Ninh mbuo dorh jiem, frankincense, frankincense, which is an incense, se benx ndaang nyei ga'naaiv, and myrrh, aengx caux mbuo yorc, also a sweet-smelling ointment. Naaiv se benx nyungc nzaqv nyei ndaang nyei ga'naaiv, nzaqv nyei. It was an ointment that was often used for burial. Mv deix ga'naaiv ndaang naaiv, mienh nzuonx seix nor, ninh mbuo nzaqv jienv ninh ndaang nyei mv zueiz. A strange gift for a king who was to live forever. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei zingh nyeic bun taux wuov dauh hungh, dongh yietc liuz ziangh wuov dauh hungh. I do not know how much the wise men understood. Yie mv hiuv duqv gorngv deix dong bung daaih nyei cong-mengh mienh bieqc hnyouv ndongc haaix camv. That before this king would sit on his throne, Gorngv ndaangc wuov dauh hungh oix zuqc zueiz ninh nyei hungh weic, he would have to die for the sins of the world. Ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic baamh mienh nyei zuiz. And we know that when he was crucified on the cross, that he was prepared for burial. Mbuo hiuv duqv nyei oc, corc dongh ninh mbuo ding ninh yiem ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, ninh mbuo mbenc ziangx oix biopv ninh. But then he rose from the grave. Mv baac mbuo buatc nyei ninh aengx pa'nangh daaih. And then he sat upon his throne. Liuz ninh zueiz jienv ninh nyei weic ih zanc. His kingdom is eternal. Ninh nyei guoqv se yietc liuz ziangh jienv nyei guoqv. They gave gold, frankincense, and myrrh, but more importantly, they gave their adoration and their worship. Ninh mbuo bun jiem caux ndaang nyei frankincense caux myrrh orqc, mv baac gauh jienv jiex ninh mbuo bun nyei se ninh mbuo bun dongh ninh mbuo buoqc zaangc nyei. I have no gold. Yie mv maaih jiem. I have no frankincense. Yie mv maaih frankincense. I have no myrrh. Yie mv maaih myrrh orqc. What can we give him? Yie haih bun haaix nyungc Tin-Hungh? We can give him our life. Mbuo haih bun Tin-Hungh mbuo nyei maengc. We can give ourselves and all of our energies. Mbuo haih bun mbuo nyei qaqv, mbuo nyei za'eix ninh. We can give him our adoration. Mbuo haih bun mbuo nyei taaih fai buoqc zaangc ninh. And we can give him our worship. Mbuo yaac haih buoqc zaangc ninh. That was the most important gift that the wise men brought. Jienv jiex nyei deix dong bung daaih nyei fin-saeng bun Yesu Giduc se bun buoqc zaangc. The gift must be received and opened. Zingh nyeic bun naaic se oc, maaih dauh mienh bun, maaih dauh mienh zuqc zipv daaih zuqc aengx koi. And the Christmas story is about the gift of eternal life. Se gorngv taux Christmas nyei jauv-louc, se gorngv taux gorngv zingh nyeic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc nyei zingh nyeic. There's a story that is told about a Christian family. Gorngv taux zinh ndaangc, gorngv taux waac-fangx zinh ndaangc maaih buonc sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hmuangv doic. The mother and the children would go to church on Christmas Eve. Ninh nyei maa caux ninh nyei fu'jueiv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh taux Yesu cuotv seix ziangh hoc. But the husband did not go. Mv baac zoux nqox wuov dauh mv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. He had long ago disregarded the stories of his childhood. Jiex daaih ziex hnyangx nyei ninh maengc oc, ninh mv oix sienx taux dongh ninh lunx nyei ziangh hoc gorngv taux mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mv oix muangx taux naaic. The stories of God becoming man. Gorngv taux gorngv douz hnangv nor benx dauh baamh mienh, doz mienh. The mother and children would always ask him each Christmas Eve to please come to church with them. Ninh nyei auv caux ninh dorn oc, caux ninh fu'jueiv norm-norm hnyangx heuc ninh nqox, mbuox ninh nqox gorngv, O, tov meih caux jienv mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh maah! Nzunc nzunc hnangv gorngv mbuox ninh. He was a good man, a good father, a good husband, but he said no, he would not go. Ninh se benx kuv m'jangc dorn, kuv nqox, kuv die nyei mienh. Mv baac ninh gorngv mbuox ninh auv, Mv baac hnangv nor, mv baac yie mv caux meih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. The wife and children left for church, and he sat by the fire and read his paper. Ninh nyei auv mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh mi'aqv, ninh zueiz jienv wuov doqc jienv ninh nyei zeiv. As he was reading, he heard a noise at the window. Ninh doqc jienv nyei ziangh hoc ninh haiz ga'naaiv mbui yiem ninh nyei fingx. There was a wounded bird that was attempting to get in and stay close to the window for warmth. Maaih norm norqc mun nyei oc, ninh nor zong jienv naaic gingx, ninh nor ninh oix bieqc ninh nyei biauv daaih, ninh oix bun ninh siouv weic zuqc ninh juangv haic. The man had compassion for the cold and wounded bird. Mv dauh mienh ziouc liemh zeih haiz korv-lienh haic mv norm norqc, weic zuqc norm norqc mun yaac juangv nyei ga'nyiec. He walked outside and came to that window. Ninh cuotv ga'nyiec mingh taux norm gingx mingh. As he approached the bird, it became more frightened. Ninh nitv fatv deix norm norqc, norm norqc gengh gamh nziex gorngv mv bung aqv. It flew into the window and injured itself more. Aengx ndaix mingh zong nzunc gingx, aengx gauh mun nzunc. Then it escaped into the bush below the window. Liuz wuov zanc ninh bieqc ga'ndiev, longc ninh nyei ga'ndiev, nitv jienv ga'ndiev gingx ga'ndiev. The man became frustrated with the bird. Ninh ziouc qiex jiez haic norm norqc. He was trying to help it, but it was trying to escape him. Yie hnamv jienv oix tengx ninh njoux ninh maengc, mv baac norm norqc corc oix biaux. The more he reached into the bush, the more the bird would flee. Ninh jaa lom naaiv lom mbiorngc gu'nyuoz zorqv norm norqc bieqc gu'nyuoz biauv, ninh jaa lom norqc jaa biaux. He became angry. Zoux gorngv ninh ziouc qiex jiez haic. Stupid bird. Gengh fongx haic norm norqc naaic. At that moment, the bells rang at the church down the road. Liemh zeih doix jienv norm ziangh hoc, maaih norm qiex norm mbui dongh ninh mbuo jiu-baang, maaih norm ga'naaiv mborqv lingh mbui wuov jiu-baang. The Spirit of God swept across his heart. Singx Lingh ziouc liemh zeih zoux gong yiem ninh hnyouv. Suddenly he realized why God had to become man. Liemh zeih ninh ziouc bieqc hnyouv gorngv zoux haaix nyungc Douz zuqc benx dauh baamh mienh, doz mienh. Apart from the birth of the Son of God in Bethlehem, Cuotv liuz Yesu Giduc cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv, God approaches man in our sinful state. Tin-Hungh daaih lorz mbuo zuiz-mienh. And we flee. Tin-Hungh jaa daaih lorz mbuo, mbuo jaa biaux ninh. We run from God. Mbuo jaa biaux leih go Tin-Hungh. God comes to us in a way that is very, very innocent and safe. Tin-Hungh daaih lorz mbuo, ninh daaih nyei ziangh hoc, ninh bun mbuo mv zuqc gamh nziex nyei ziangh hoc. We do not need to run from him because he comes as an infant child. Mbuo mv zuqc biaux ninh weic zuqc ninh benx dauh baamh mienh, benx dauh gu'nguaaz. And in that moment of understanding, the man went from being a speculator to a seeker to a believer. Liemh zeih yiem ninh hnyouv ninh zuqc hnamv duqv tong daaih, liuz ninh ziouc jiez gorn, mv daan gorngv zinh ndaangc ninh gaav taux Tin-Hungh nyei jauv hnangv, ih zanc ninh sienx Tin-Hungh yaac benx Tin